Congratulations for having this innovation. Thank you, sir. Daw ka, ano sir, no, daw ka, katsigid ka tama sa imong innovation. Kaso lang, a combination of Hiligaynon and Tagalog. Kaya abi ko ganiyang kapit, obrahan mo siya Tagalog version ng interpretation. Oo. Nevertheless, maybe perhaps sir, you can reflect on that. Nga ang kapit, gidyang imo kwaon nga Tagalog version, Okay, sir. not the Hiligaynon one. Pero kung Hiligaynon ang imong interpretation, sa imong abbreviation, make use of Ilonggo, something like that. Nevertheless, okay, good. Thank you, sir. What I appreciate in your innovation, especially your paper, kaya actually sa innovation competition, ang gina-judge is actually the way you present and your finished paper or your finished product. I do really appreciate your paper. It is because klaro-klaro ka tama sir kung ano imo ginhimo, especially kung ano nga topics ang imo gi-introduce para klaro bala sa aton dito sa bug. Very good kada sir. Thank you, sir. Damo ka man sir, very good. May very bad food sir. Joke lang sir. Okay sir. So, as mentioned by Dr. Well, is there a chance that a tutor can be a tutee based on the results of your Iran? No, sir. It's because, sir, gi-state ko that, sir, nila score sa Iran, which is nakakuha sila sang 90% up to 100% nga score sa Iran. So what is sir the ano sir? Kumbaga ano ang passing score sang mga nga ma-qualify sila as a tutor? Ay may ari diri sir 38 actually. Sir. Ano na siya sir pasang-awa o kung na-qualify lang siya kay why nagid? Actually, sir, the passing score, sir, dapat sa Iran is 32. And the perfect score is 40. Okay, So, okay. So ang- 40 items test lang 40 kumbaga. items test lang ng Iran, sir. Oh, sige sir. So what is also very good in your paper is that nag-provide ka sir sang result sa SPSS. Kasagad kay sir may mga SPSS pa si sir na nalalaman. Okay sir. Pero sir ang ako sir nga pamangkot, dapat sir gi-plaster nimo sir, ano ang result sang bata per student dapat sir aton istoryahan sir. Okay. Kay individual man ang aton pagtako sa ilang performance. Pero ang imo ya sir nga result sir when taken as a whole. By grade level, sir. Di ba sir? Nakita mo man sir? Wala ka results ang individual nga bata. Therefore, we cannot conclude nga ang grade 4 performing sila sang sa grade 5 kag sang sa grade 6 because after all, way ta nabalaan kung sino ni nga mga bata. Yes, sir. Okay sir? Based on your generated SPSS result, which is 0.000, that can be interpreted as very significant katama ang imo nga innovation. But nevertheless, sir, ang kulang mo lang gid sir, ma-present ka gid sir sang individual result sang kada student, sir. Okay, sir. Para klaro-klaro katama sir nga nag-improve ang ini nga bata. Okay. Pag once makita mo sir nga wala na nag-improve nga bata, amo na yang bata ang imo tutukan naman. Oh, That is why nag-ask ko sa imo kagay na, is there a chance that a tutor can be a tutee because as mentioned by Dr. Rowell, they are also students. So ano na sila exempted sa klase? And sir, ang sa tutorial, sir, sila nang nag-tutor, sir, sa mga bata. During class hours? No, sir. So remedial class ang Remedial buwan naman. class, sir. O sige sir. Nevertheless sir, congratulations. Thank you, sir.